ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin hadirat, saimin saimat rahimakumullah. Alhamdulillah, mari kita kembali senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena, alhamdulillah, pada subuh yang kedelapan ini kita dapat hadir kembali di tempat yang suci lagi mulia ini untuk melaksanakan kewajiban kita, yaitu salat subuh secara berjamaah. Salawat dan taslim mari kita senantiasa kirimkan kepada junjungan kita, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mamuari ero denre salawat simata ribacae lao ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weddingngi engka mantaji saba untuk lolongengngi syafaat pertolonganna beliau ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada saat itu kita sangat-sangat membutuhkan, sangat-sangat mengharapkan syafaat dari beliau. Sementara alena Nabitta narampei ri lalenna haddese'na iya makkejello'e makkeda, orang yang paling banyak berselawat kepadaku iyanatu tau makawe paling dekat kepadaku. Yakko makawe ko ri Nabitta, pasti ilolongengngi pertolonganna. Iya. Itulah hadirin jamaah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga setiap saat di samping kita sangat dianjurkan untuk senantiasa beristighfar, juga senantiasa berselawat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah ri lalenna kesempatan ini kita akan melanjutkan pembahasan kita tadi malam terkait dengan fiqhul mawaris, ketentuan-ketentuan agama, hukum-hukum agama terkait dengan pembagian harta warisan. Sini jamaah subuh rahimakumullah, onna wennie irampe makkeda, engka saba'na tauwe naweddingngi atau berhakki mattarima waramparang pole ri tomate. Aga saba'na? Pertama, nasaba al-qarabatu, ay an-nasabu. Engka assisompungeng sajinna, hubungan keluarga dekat, hubungan darah, pada-padanna irampe ri lalenna kitta'e, iyanaritu kal abai wal ummahati, pada aba, ambo, bapa. Jaji ero ara'e narekko makkedai abaun, itu bentuk jamak yang berarti bapak-bapak. Maksudna bukan berarti ero tauwe maegi bapakna atau ambo'na. Naikia yang dimaksud aba'u di situ adalah bapak, kakek, terus ke atas. Yang disebut aba, ummahat juga begitu. Indo, indo'na indo'ta, nene'na indo'ta, itu masuk dalam pengertian ummahat. Nah, ini ada hubungan kerabat. Kuattoparo aulad, anak. Iya. Anakta, anakna anakta warisi manengngi lao ridi narekko leleki ri pammaseta. Cuma jamaah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak semua keluarga dekat itu menjadi ahli waris kepada keluarga yang ditinggalkan. Apa, kepada keluarga yang meninggalkannya. Pada-padanna eppo. Iya. Iyatu eppoe, nakko eppo pole ri anak uruaneta, warisi. Bettuanna berhak i lolongeng waramparang pole ridi narekko mateki. Yang penting de'to gaga halangi, nasaba akko engka anak uruane mo siaga eppo de'to nalle runtu. Iyaro. Tapi narekko anak makkunrai mi engka, namua siaga anak makkunrai, tette to runtu eppo uruane. Iya. Tapi eppo ruane, arega eppo makkunrai lolongengngi narekko pole anak ruaneta. Tapi narekko eppota pole ri anak makkunraita, pada moi uruane makkunrai, de'na termasuk warisi. De'na termasuk ahli waris. Kenapa? Malemmai aga sennaro, furu'nya, cabangnya itu, lalenna malemmai nasaba magi makkunraina pole. Ya, itu. Jadi, makkotoparo denre. Ya. Eppo makkunraie pole ri anak makkunrai, eppo ruane lagi pole makkunrai, de' nawedding. Nasaba magi, dia hanya masuk dalam kategori ulul arham, keluarga dekat. Dia tidak masuk kepada, ya, ahli waris. Zawil, apa, dia masuk dalam kelompok zawil arham dan dia tidak termasuk, ya, ahli waris. Hadirin jamaah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, ko makkedaki magi na makkoro, Korangnge yang menyatakan begitu. Kemudian aga paimeng, ya weddingnge mantaji warisi, ahli waris, iyanaritu hubungan keluarga ini pada-padanna sure-suretta. Pada mui sure-sure tangke, arega sure-sure ngambo, arega sure-sure ngindo'mi. Apa iyatu sure-surengnge tellung rupai. Ada namanya akhun syakik, ukhtun syakik, itu adalah saudara sebapak dan seibu. Iya. Engka yaseng akhun li aben dan ukhtun li aben. Saudara sebapak naiyakia laing indo'na. Laing indo'ta idi, laing to indo'na alena. Makna, itu namanya saudara sebapak. Engka to yaseng sure-sureng akhun li ummin dan ukhtun li ummin. Agaro sure-sureng indo, bettuanna pada indo'ta, naiyakia laingngi ambo'na. Ini semua berhak menjadi atau apa, mendapatkan harta warisan. Naiyakia di dalam ajaran agama, di dalam ketentuan atau fikih mawaris, tentu ada skala prioritas. Narekko engka makawe'e, mabelai de' naruntu. Pada-padanna ro denre, engka anak uruane, engka to eppo uruane pole ri anak uruane. Pada-pada warisi, naiyakia ro eppo de' naruntu nasaba engka makawe'e, pataddenne'i, halangi iyanaritu nasaba engka anak uruane. Tapi narekko anak makkunraimmi ripunnai, iya, naengka eppo uruane, bettuanna mateni kasi iyaro ambo'na, naiyakia engka ana'na nasalai, berarti narekko mate denre lato'na atau nene'na, warisi'i. De' nawedding makkeda ana'e, de' mulolongengngi ko nasaba magi, eppomo, iya ana'ka, iya cocokni, taiyakia makkunrai. Nah, itu harap. Engka to tu lalenna agama yaseng polo leteng. Kega yaseng polo leteng? Pada-padanna. Iya. Pada-padanna seddie tau dua anakna uruane misalna. Iya, dua anakna uruane. Kemudian mate anakna seddi. Rimunri de'nana pa, namate denre laputta matoae. Idi misalnya. Iya, idi misalnya, mateki dua anakta uruane, yole mate anakta daripada idi. Naiyakia engka anak nasalai. Apakah anak uruane arega, apa, anak makkunrai, bettuanna eppo uruane arega eppo makkunrai, naluru mateki, polo letengngi asenna iyaro. Nasaba magi, engka anakta seddi uruane yang menghalangi dia. Ko makkedaki, kegi bagena tau matoakku. Mate latokku, ya nenekku, kegi pa bagena tau matoakku iya. De gaga bagena tau matoanna. Nasaba magi, salah satu syarat mendapatkan harta warisan iyanaritu tuo mupi iyaro denre ahli waris e ri wettunna mate iya punnai waramparang. Nah, ini kan sebaliknya. Yoloi mate ri denre lapung anak daripada lapung ambo. Sehingga iya denre eppoe polo letengngi. Nah, iyakia menurut to panritata dalam kompilasi hukum Islam, iyaro denre narengngi laleng sarekkoammai kasi de'na sapuri pale. Pekkogi carana? Iyanaritu natetapkangngi ada namanya wasiat wajib. Wasiat wajibah. Aga yaseng wasiat wajibah? Iyaro denre lapung lato, mawwasiai ku anakna makkeda, "Nak, narekko mate ka matu, areng laloi saisa waramparang usalaie eppoku." Napattentui makkeda iyae marengngi. Itu boleh. Nasaba magi, narekko de napakkuero, pillei denre yae eppona he, nasaba magi, yoloi mate bapakna ya anakna ya denre he, bapakna lapung eppo daripada punnai waramparang. Kenapa sekali lagi? Nasaba ada nda syaratna. Iyapa naweddingngi mentaji ahli waris, narekko tuo mupi ri wettu matena iyaro denre mappawarisi'e. Kalau dalam bahasa Arab namanya al-muwarris. Ko ahli waris namanya ahlul waris. Nah, ini jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maega biasa tau sisala-sala gara-gara mappakkue. Mappangewangi amurena. Makkedai, "De tu nacocok naseng mure. Amboku, masa iko maneng lo mala waramparang?" Sisalani, anaure na amure. Iya. Iyako Ya, iyapa narekko amurena mase nyawana mita anaurena makkeda de. Namua maga kasi. Nasaba anakna sure-surekku. Eloka parengngi itu hak penuhnya tadi ini pamannya atau tantenya. Nasaba magi? Alena mitona punna, nabbereang yasenna. Tapi ko to maccarita hukum, polo letengngi yasenna iyaro. Iya. Ini makkuannanaro, idi laputta matoa rekeng sebagai kakek, narekko engka anakta maddiolo, tatemba-temba mettoni, aro bettuanna talaksanakan mettoni, aro makkeda, "Nak, nakko mate ka matu, arengngi waramparangnge he, eppoku e." Itu namanya wasiat wajib. Jadi, iyapa, iya yasengnge wasiat, yabbereangngi agagae, na iyakia iyapa na berlaku pabbereang narekko mate aro denre berwasiat e. Nah, cuma itu wasiat tidak boleh lebih dari sepertiga. Paling banyak sepertiga. Nah, sini jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, syaratna, ya, syaratna yasengnge terjadi warisan, mate pitu iyaro denre punnai waramparang. Jadi, narekko idi ana'e ja lalo nangka makkeda, "Pak, Bu, Aji, atau Indo, arenna warisang. Nasaba magi elo'na mandiri." Apalagi narekko makkeda, "Purana ji mabbaine bapak e, engkana pota e, are bawanna warisang." De gaga yaseng warisang narekko tuo mupi punnana waramparang. Iyapa nengka yaseng warisang narekko mate. Tapi narekko denre laputta matoa, magatti elo nabage baranna, wedding. Bisa. Yang penting menjunjung hak semua calon ahli waris itu. Makkeda magi? Aja na makkeda adatta mi tapikkiriki, tapikkiri toi tomatoatta. Sebab iya mannessa ri lalenna Korangnge, makkeda iyaro laputta matoa narekko mate ana'na, lolongengngi tomatoae. Jaji de'na wedding ibage cappu iyaro, nasaba iga missengngi idi olo mate, na tomatoatta. Pille itu tomatoatta. Nah, sementara ia punya hak di situ nanti. Iya, mannessa lalenna Korangnge. Makkeda lalenna Korangnge bettuanna, iyaro laputta matoa, iya, misalna, mate ana'na, narekko ya, narekko engka anakna denre ro, bettuanna engka eppona ro denre, engka anakna ro tau mate, tomatoanna ero denre tau mate, lolongengngi seperenam. Seperenam didapat bapak, seperenam juga nalolongeng indokna. Bettuanna, contohna ya Pak Bu. Yakko engka tau mate, nasaba tu ko warisan to mate mani matteru icarita. Pak, de' najaji warisan ko to mate. Yakko engka tau mate, dua tellu anakna wijanna, tapi engka mupi tomatoanna, itu mendapatkan seperenam orang tua itu. Jadi embo'na lolongnge seperenam, indo'na lolongnge seperenam. Jadi ebara'i misalna, ebara'i. Iyaro waramparang nasalaiye angke'na narekko riangke'i 600 juta misalna. 600 juta. Berarti tawana ro denre ambo'na lapong tau mate 100 juta. Tawana indo'na lapong tau mate 100 juta. Berarti 400 mani juta monro, iyana nabage anakna. Tapi faktana, kira-kira apa yang terjadi di sekitar kita? Ko engka tau mate, iga mala waramparanna? Engka ga nalolongi iyaro denre tomatoanna? Iya masahore irita, anakna malai sibawa bainena, arega anakna malai sibawa lakkainna ko bainena mate. De'gaga naparapiki tomatoanna iyaro lapong tau mate, padahal itu hak penuh. Jelas sekali qat'i ayatnya dalam Al-Quran. Inilah tadi dikatakan. De'na wedding makkeda, iyaro lalenna agamae tania makkeda sembajang mi bawa, tania makkeda puasa mi, passidekka mi, haji mi, umrah, de'. Termasuk dalam persoalan ini. Udkhulu fis silmi kaffah. Yaseng itu makawe anak'e, makawe tombo. Sehingga dalam Al-Quran dikatakan, kita tidak tahu katanya, kamu tidak tahu mana yang lebih dekat antara anak dengan orang tua. Cuma itu biasa tauwe, engka yaseng mello perru, tapi mudah-mudahan de', saya kira kita di sini tidak ada. Bettuanna mello perru, anakna maka naperhatikanna, ambo'na de'. Padahal ko ipikkiriki kegaki monro pole assabarenna. Padahal ba midi itu sebanakta. Jadi lalenna Korang makkeda, ya, de' missengi naseng makkeda ayyu akrab minhum. Kega kaminang makawe, anakmu ga pole riko atau ambo'mu pole riko? Tabe maraja, de' tu wassinggung iya, de', nasaba de' gaga wissengi aku makkeda iga tu ma. Mappallempu maya, mappallebbang ma, nasaba magi kebetulan diamanahi saya oleh panitia, khususnya bagian dakwah, untuk menyampaikan ini fiqhul mawaris. Iyakko de' upallebbang iyae, iya nonroi atassaleng esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya tabunra-bunra makkeda magi ko pole ko mappangaji ko Segeri, made umpa memeng ro pae. Agana. Itu, Pak. Jadi sebab waris itu karena kerabat. Yang kedua, sebab mewarisi itu, denre ro narekko engka anakna, Pak, ni. Yakko de' gaga anakna denre ro lapong tau mate, siaga nalolongeng indo'e, siaga nalolongeng ambo'e. Ambo'e lolongengngi baki. Bettuanna, yakko engka mupi ambo'na ro lapong tau mate, nalolongengngi baki, yasengnge baki, sesana iyaro nalolongengnge lakkainna arega bainena. Nakko bainena mate berarti lakkainna lolongengngi, ko lakkainna mate berarti bainena lolongengngi. Sesana ro, iya nalolongengngi denre lapong ambo, nalolongeng manengngi. Iya. Itu. Jadi, itu ketentuannya. Makko makkedaki magi sureng-surengnge, iyaro denre sureng-surengnge, de' nawedding mantaji warisi narekko engka mupi ambo'na lapong tau mate. Bettuanna dihalangi karena bapak jauh lebih dekat daripada saudara. Iya. Pada toro denre, Narekko engka suro-suro tangke, suro-suro tangke to maka pangsanna ko mai Pak Judi. Yasengnge tangke ero idi, bettuanna pada ambo'ta nennia indo'ta. Sekandung kalau bahasa Arab, akhun syaqiq. Ko engka suro-suro tangke, iyaro suro-suro laingnge, apakah suro-suro ngambo'mi, arega suro-suro ngindo, de' naruntu. Nasaba magi, makawi ero denre tangke e daripada ambo'e mi, arega indo'e mi bawang. Nah, ini contoh. Ya, siapa yang berhak, siapa yang tidak berhak. Narekko pada engkero denre calon-calon ahli warisnya. Apa? Sebenarnya ada 25 bagian kelompok yang mendapatkan, 15 dari laki-laki dan 10 bagi, apa, berjenis perempuan, kelamin perempuan, itu mendapatkan, apa, termasuk ahli waris. Tapi narekko engka yang lebih dekat, taddenne maneng denre mabela. Na iyakia narekko anak makkunrai, de' naulle pataddenne'i sure-surenna ero denre lapong tau mate. Jadi berhak itu. Makkotoparo denre anak uruwane, de' naulle pataddenne'i iya tau matoanna lapong tau mate, apakah itu bapak dan ibunya. Sini jamaah subuh rahimakumullah. Yang kedua, passarabarenna namancajiki ahli waris, iyanaritu, ya, az-zawajus sahihu, pernikahan yang sah. Pura toni rampe cedde onna wennihe, na iyakia tidak secara rinci, nasaba sangat terbatas waktu. Dirampe ri lalenna kitta iya, taroni bacaan nasaba makkeda, kamaki, kamma matu makkeda, mattutu salah tommi ero ustaz ya. Kitta pa bacaki, tiga kittana. Makkeda lalenna kitta iko ya. Bi ayyaqida zauju ala zaujatihi aqdan sahihan sawa'un dakhala biha am lam yadkhul. Fa idza hadasati wafatun li ahadiz zaujaini ba'da hadzal aqdi sahihi warisa ahadumal akhar. Bettuanna, iyasengnge az-zawajus sahih, pernikahan yang sah yang menyebabkan orang mendapatkan warisan, narekko mate denre pasanganna, apakah lakkainna mate atau benena mate, iyanaritu narekko terjadini akad nikah yang sah. Kega yaseng akad nikah yang sah? Kawingngi, iyaro kawinna essai menurut agamae. Yakko makkedaki kega yaseng nikah yang sah lalenna agamae, laissi caritanna, nasaba ini masalah hukum munakahah istilahnya kalau dalam ilmu agama. Tapi taroni rampengi cedde. Iyasengnge pernikahan sah secara syar'i, narekko nomoro seddi, ya, iyanaritu narekko terpenuhi syaratna nennia rokonna. Aga rokonna pernikahangnge? Iyanaritu calon suami, ya, calon istri engka. Kemudian apalagi? Iyanaritu engka wallinna. Iya. Calon suami atau calon istri yang kedua adalah engka wallinna. Siapa yang boleh menjadi wali? Tidak sembarangan. Manessa to ri lalenna hadisna Nabitta. Yakko yakka-akka mi wali, ndak sah. Sajil lagi belum tentu bisa menjadi wali karena hanya keluarga tertentu yang bisa, apalagi narekko de'gaga sajingenna. Tappa ijello makkeda idi na wallinna na. De' tu nassa. Iya, iya, iya caritanna agama. Nasaba kaitannya dengan akad nikah ini, dengan warisan ini. Nasaba itu lalenna agama hukumnya sianre-anre yaro, sikai-kai. Nah, jadi siapa itu wali? Urutan wali itu taroni orang pihak ambo bapak. Itu pun wali hanya dari pihak bapak. De'na wedding keluarga dari pihak ibu. Jadi ambo'ta, ambo'na lapong makkunrai, lato'na lapong makkunrai pole ri ambo'na matteru menre. Bettuanna ko de'gaga ambo'e, lecce ko lato'e. Tapi ko engka ambo'e, de'na wedding lato'e mantaji wali. Na ko engka ambo'e na lato'e mantaji wali, de'na sah nikkana. Sebab ada yang lebih dekat. Itu menurut Imam Syafi'i. Jadi taro rampeangngi ambo'na ambo'ta lettu menre. Narekko de iyaro, ya. Yakko de iyaro denre ambo'e, iga si mantaji wali? Iyanaritu sureng-sureng uranena denre lapong makkunrai. Nasaba sureng-sureng denre tellung rupai, engka saudara kandung, ada saudara sebapak, ada saudara seibu. Saudara seibu de nawedding mantaji wali. Nasaba magi? Makkunrai napolei. Indo'e lagi de nawedding mantaji wali nikah, apalagi narekko sureng-sureng polemi di indo'ta. Bettuanna pole pari ambo'ta. Jadi siapa yang lebih dekat? Saudara kandung. Yakko de denre saudara kandung, saudara sebapak. Narekko de iro denre, ana'na ro denre sureng-suretta. Bettuanna anaurena lapong makkunrai. Nasaba ana'na sureng-surenna. Narekko de iro denre, nappa siaga amurena, amurena pole ri pamanna, apa, ri bapakna. Amurena, sureng-surenna ambo'na, seterusnya. Intinya, itu tadi engka wali. Yang kedua, ada saksi, minimal dua laki-laki. Saksi itu adalah mukallaf, balig, dan berakal. Nah, saksi itu sebenarnya bukan berarti makkeda dua mi, minimal dua laki-laki. Tapi sitongeng-tongenna narekko engka tau kawing, nangka manengngi maringkalinga itu, sabbi maneng itu. Saksi maneng itu. Sisa dua, cuma dua yang tercatat di akta nikah. Di apa, di administrasi pernikahan, tapi siapapun yang hadir di situ, sabbi maneng yasenna. Minimal dua. Kemudian yang ketiga, iyanaritu akad. Engka akadna. Akadna aga? Iyaro denre makkeda, "Saya nikahkan engkau," dan seterusnya. Nappa makkeda, "Saya terima." Itu yang disebut ijab kabul. Adapun sompa, iyatu sompae waji'i, mahar itu wajib, tapi tania rukunna nikkae. Artinya, kalau ada orang menikah, tidak disebutkan maharnya, tidak diserahkan maharnya, essai nikana, naiyakia inrengngi lao ri lapong lakkai. Waji'i nawaja. Ya. Tapi narekko de' napaui makkeda siaga sompana, arega de' nabbereangngi, essai. Nakia mantaji inreng. Ya, nasaba iyatu mahare wedding metto rinreng, wedding to ricicil. Tapi de' pakkakapa yang kalinga di makkeda winrengngi sompana. Ucicili. Pada rata-rata makkedai, "Tunai karena Allah." Ya. Siaga sompana sikoe-sikoe. Utarima nikkana, ya, sompana sikoe tunai karena Allah. De' kada winreng karena Allah, arega ucicil karena Allah. Padahal boleh. Ya. Hadirin jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro denre. Nakko terjadi nikah denre ya terpenuhi rukun dan syaratnya, magai. Makkedai to panritata lalenna kitta'na ya, makkeda, iyana riaseng aqdan sahihan, akad yang sah, sawa'un dakhala biha am lam yadkhul. Padamui purai narapi iyaro denre bainena, arega de'pa narapi'i, ya, naluru matei salah sewwanna ro denre, lapung lakkai atau lapung baine. Yang penting tatteppani akad nikah yang sah. Purani kawing, de'pa narapi'i bainena. Contona misalna, botting mupi. Ya, purani kawing, lore malora denre, apa, loni marola denre botting makkunraie, al iyadzu billah, tiba-tiba kecelakaan. Matei, purani kawing. Mannessani de'pa pura narapi, de'pa pura sirapi. Apakah yang meninggal pada waktu kecelakaan itu suami atau istri? Itu sudah saling mewarisi. Apalagi narekko purani narapi. Iya. Bettuanna rapi iyaro bahasa majasi iyaro. Yakko idi tomatoa disseng ladde'ni apa? Makalallai sedding narekko. Iyatu makkeda ko bahasa Ara'e, iyanaritu sawa'un dakhala biha. Bettuanna ro dakhala, Aga purani napattamari, am lam yadkhul, arega de'pa napattamari. Ya. Itu saling mewarisi. Apalagi narekko monroni siuleng, sitaung. Yang penting ngessai nikana, iyaro denre lapong baine atau lakkai saling mewarisi. Maupun itu istri berapa, tabe. Apakah itu istri kedua, ya mate misalna benena, namabbaine si, arega engka mupi benena, na iyakiya natambai, hak maneng, pada hakna. Pada hakna baine pertamae, baine keduae, baine ketellue, baine keeppae. De'gaga pasillainna. Ya. Makkotoparo lakkai, ya. Pada hakna. Cuman, akkoe parellu he ripahami makkeda, aja tosi ero baine makkedua makkeda pada tu hakta, tappa elo'ni nabage rata waramparangnge, de' itu. Iko carana pada hakna. Rita yolo, iyaro waramparangnge tapoleie, apakah itu harta gonogini atau harta bawaan? Garo? Apa iya itu idi nakko berkeluarga ki, boleh jadi engka mettona waramparang iti. Harta bawaan sennaro. Engka to waramparang iyapa nangka ipakengkan setelah kita menikah, itu namanya harta gonogini. Sisale batena ribage. Ah, pikkoi batena. Yakko harta gonogini, misalna rekeng, purani berkeluarga, intinya engkana harta gonogita, walami contoh, 100 juta angke'na. Ah, 100 juta angke'na. Naluru mate baineta, ya, naluru mate baineta, arega lakkaitta, ibagi memeng iyaro sibawa madeceng. Makkeda, "Oh, siaga bagianna anakku, siaga bagianna iya denre he lapong baine nasaba mate lakkainna, atau siaga bagianna lapong lakkainna nasaba bainena mate." Mannessa memenni. Nah, iyaro denre bainena lapong lakkai, misalna bainena, lakkai mate, atau baine de mate, lakkai rekeng mannessani bagena. Itu harta bawaan lagi. Harta bawaan mi ini. Arega engka harta bawaan napapole yarengngi warisi pole tomatoanna. Ah, jaji narekeng iro makkeda, "Oh, sikoe denre he waramparakku. Sebelum saya beristri kembali." Jaji mannessa iyaro. Jaji narekko pole matu wettunna, engkasi alena tosi nadapi wettunna mate, siaga nalolongeng bainenero. Madeceng rekenna. Jaji naisseng makkeda, "Oh, sekian harta yang dikumpulkan, harta gonogini pada istri kedua." Nah, itu dibagi lagi nanti. Pikkogi carana ibage? Nah, itu adalah koro harta gonogini ribage dua yolo. Bagena makkunraie, bagena lapong lakkai mate. Sisanya itu seperduanya adalah untuk istri atau pasangan, seperduanya itulah yang menjadi warisannya almarhum. Itulah yang dibagi, runtu siro denre lakkaie, rakko benena mate, arega benena runtu narekko lakkainna mate. Jadi, de'na wedding ero istri kedua makkeda, "Weh, pada-pada tu hakta naseng ustaz e." Misalna. Iya, cocok ni pada, tapi ada namanya harta gonogini, ada namanya harta bawaan. Misalnya dua benena tauwe. Mate lakkainna, dua benena. De'na wedding makkeda pada-pada bagiatta. Nasaba ibagi dong lo denre. Iyanaro narekko eloki misalna mabbaine kedua, apakah karena mate beneta, arega eloki tambai, tarekeng mittoni ro denre waramparatta, harta bawaan dan harta gonogini. Supaya de' ro denre massasa anakta. Jadi, sebenarnya makkalu-kalu ya he masalahnya. Tapi mau tidak mau kita harus tahu ini. Yakko de' metto taissengngi, takkutana lalo ri tau missengngi. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Akkutana laloki ko tau paissengngi narekko de' risseng. Nasaba magi, sekali lagi, hukumna Puang Allah Ta'ala, ya ketentuanna Puang Allah Ta'ala, upanna-upanna natania hakta riala, de' nahallala, masalaki matu ri serunrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyana uddeng urampe lalenna apa? Urampengenna wennie makkeda iyatu ilmu farailaing naseng Nabitta adalah nisful ilmi, separuh daripada paddissengeng. Hadirin jamaah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga anak. Anak itu dari anak istri pertama, istri kedua, istri ketiga, semuanya statusnya sama. De'ga yaseng anak riolo, anak rimunri. De'ga yaseng anak macoa, anak bungkung. Pada-pada. Cuma nanti itu ada caranya menghitung. Warisannya betul yang sama, tapi narekko harta gono gini tidak. Biasa to tu makkeda makkoe. Engka misalna ya. Yakko engka ja anakna, de' to nama biasa nama masussa, tapi narekko de' gaga anakna iyatu lapong lakkai namate, namaega waramparanna, nappa mabbaine, ya, naluru matei, pillei benena. Iya, pillei benena. Arega natambai benena, naluru de' gaga anakna ri bene keduana, namatei, pillei bene keduana. Apa makkeda magai? Waramparang engka mupulei. De' gaga bulu-bulummu kuturiko. Akhirna de' gaga narunti aro. Iga memmalai? Keluargana mebawa lapong lakkai. Itu tidak boleh. So, kenapa tadi? Yang penting ngessani nikae, warisi itu. Berapa didapatkan istri? Siaga nalolongeng lapong baine, narekko mate lakkainna. Jelas juga dalam ayat ini, surah An-Nisa ayat 11 sampai 12. Aja' no bacangi, Pak, malampe ku bacangi. Makkeda iyaro renre, bainede narekko mate lakkainna, naengka anakna denre lapong lakkai. Mau dari istri dari mana pun juga. Yang penting anakna engka wijanna, seperdelapan didapat itu istri. Dari harta bawaan, yakko harta gono gini ibagi dua yolo. Misalna ko harta gono gini 100 juta, 50 juta dulu nale ro denre lapong baine. Iyaro sesana 50 juta runtu si bainena sebagai ahli waris seperdelapan. Seperempat. Seperdelapan ko engka anakna. Tapi narekko de' gaga anakna lapong lakkai yang mati, maka istri dapat seperempat. Harta bawaan ini. Kalau misalnya harta bawaan, de' wedding na makkeda we. Ka biasa to ko mate, suru-suruna maneng malai, makkeda we. Barang engka umpolei, ya barangnya pole ri tomatoakku. Itu haknya istri itu. Yakko engka metto anakna, seperdelapan. Ko de' gaga anakna denre lapong lakkai, seperempat. Jelas sekali dalam Al-Quran. Iya. Makkotoro paling lapong lakkai. Ko bainena mate, runtu'i, tau sugi napubaine. Naluru de' gaga anakna, mate lakka bainena, nalolongeng renre lakkai, nakko de' gaga anakna, saya nalolongeng lakkai. Seperdua. Jadi narekko engka tau mabbaine makkunrai sugi, ya, yang penting ngessai nikkana, de' gaga anakna namatei, hakna iyatu lapong lakkai seperdua dari harta yang ditinggalkan oleh istrinya. Yakko engka anakna, apakah anak dari nak duai, arega anak pole riolo, anak riolona renre makkunrai, nasaba janda napubaine, engka anakna, seperempat nalolongeng. Jelas sekali juga dalam ayat ini. Lisuki mati baca denre Quran iro. Upare surat An-Nisa ayat 11 sampai ayat 12. Yakko de' issengngi bettuanna, tabaca tafsirena. Yang penting aja' to nangka tau mabbaine pattujung. Kada serta mate mabbaine pattujung, tembak. Ayo, anu, mai waramparanna matoani. Ai, ikko carana ko weddingngi. Maega saro ro? Ai, masolangi nek ko apa. Haram hukumnya menikah seperti itu. Iyatu menikah adalah betul-betul karena ingin menjalankan, mau menjalankan sunnah Rasul untuk menghindarkan diri kita dari persoalan-persoalan yang diharamkan oleh agama. Yakko mappakko denre mabbaine pattujungngi, salah memang ini ya. De' naweddingngi. Ya, tapi kalau memang itu terjadi, essai nikana, ya itu tadi. Ko engka anakna denre bene seperempat. Harta bawaan ini, Pak. Bettuanna barang engkai polei. Yakko de' gaga anakna, wih, Seperdua. Ko 1 miliar, 500 juta itu. Nah, itu ketentuan dalam agama. Biasa te mappangewanna ko mappakkoe. Jamaah subuh rahimakumullah, karena tamani wettue. Tabe utambai cedde yang terkait dengan hal ini. Engka denre wennie urampe makkeda anak dan bapak itu saling mewarisi. Pada denre rampe. Artinya 25 ahli waris itu, kelompok ahli waris, semuanya berhak, tapi narekko engka lebih makawe, makawe miruntu, de'na maruntu mabelai. Tapi engka to anak, keluarga makawe, nayakia de'na berhak runtu. Kegaero? Antara bapak dengan anak misalnya, pa de'na tu gaga cau kawei bapak dengan anak atau anak dengan bapak, pada to denre rampeangngi. Makkeda korangnge, makkeda korangnge, makkeda de' mulle pasillaingngi, kegai lebih makawe itu anaknu ga atau ambo'mu, indo'mu. Ya Rasul Allah Ta'ala. Tapi ini sedekat itu pun juga narekko engka persoalan yang menyebabkan dia terhalangi, de' nawedding mancaji waris. Pada-padanna. Beda agamai. Sisale agamana ambo'e na ana'e. De' tu nasaling mewarisi. Iya. Ambo'e Nasarani misalna, Kristenni, ana'na sellengngi. Ambo'na mate, de' namantaji warisi ana'na. Ana'na mate, de' namantaji warisi ambo'na. Atau bainena. Sisale agamana, de' namantaji, tidak saling mewarisi. Iya. Tidak saling mewarisi. Itu beda agama, ikhtilafu din, perbedaan agama. Yang kedua adalah apa? Nasabari iyaro denre ahli waris e de' nawedding mattarima warisan, terhalangi nasaba magi? Al-qatlu, pembunuhan. Naunoi alena, punoi punnai waramparang. Ko ana' mpunoi ambo'na, ana' mpunoi apa, ambo' mpunoi ana'na, de'na saling mewarisi. Atau siapapun. Iya. La yarisul qatilu alal maqtuli syai'an. De'na tidak bisa mewarisi, tidak boleh mewarisi al-qatil, orang yang membunuh, alal maqtuli, terhadap orang yang dibunuh, syai'an. Namua cedde mua. Bennengnge makkedaki doi, namua 1000 rupiah de' to nawedding nawarisi atu. Oleh karena itu, ya narekko misalna denre ada terjadi beda agama, misalna, kanakta, al-iyadzubillah, mudah-mudahan de' gaga makkoro. Tapi ada orang yang begitu. Kalau itu terjadi, apa motu maga narekko wija, perru pole laleng mompo iyaro maseng nyawae. Yakko eloki boleh dikasih, iyanaritu pemberian, tapi wettutta mupatuo. Taring memeng ni, kada ala memeng ni, nasaba ko mate ka matu, de' gaga hakmu iko, nasaba magi tidak bisa mewarisi. Tapi ko pabbere, wedding. Jangankan orang tua atau anak, tau lain lagi parengi ko sisala agama ki, nawedding tarima, apalagi narekko ambo' na anak. Kan begitu. Nah. Iya, tabe, oh, tambah bisa di pangkara kadami. Iya, iya. Tambah bisa di, perlu ada tuh ya. Iya, iya. Agaro anak angkat. Engka tu tau biasa makka anak nasaba magi de' gaga anakna. Anak angkat itu dalam bahasa Arab namanya at-tabanni, itu tidak menjadi waris. Jaji narekko engka anak angkatta, tareng memenni waramparatta. Nasaba ko mateki de' tawereng waramparatta, namua mattuntu lao kega pengadilan, de' to naruntu. Cuma ero denre narekko tarengngi waramparang anak angkatta, aja tareng manengngi. Nasaba de' tu taadele, nasaba tapersiapkanni calon-calon ahli warista. Mua pikkoga ipojina ero anak angkatta, aja lalo tareng maneng, nasaba engka tu hakna sure-suretta, engka hakna rekeng keluarga dekatta yang lain. Makkoro kapang maggangka, weddingnge pallebba sesaliberetta, sikira kareng mala siparingerangeng. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, dan saya minta maaf karena ya waktunya lewat sekitar 6 menit dari seharusnya waktu syuruk. Ya, sekali lagi saya ucapkan permohonan maaf dan terima kasih. atas perhatian kita semua, mamuarengka Puang Allah Ta'ala nawinringi, narengi buku mawatang untuk laksanakan denre ketentuanna, nasaba magi mappakkopi carana he naweddingi iya salama ri lino ketto perserimunrinna Puang Allah Ta'ala. Demikian, wabillahi taufiq wa da'wat wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.